Non laso tovar ta keme tangse non mate komat nangpipe, lake doctor kedo nangse nangpipe. Jai ka than nangpilo ma. Nangpipe jadi, ini kopilo ilitum aphan than nangpipe unilo, ilitum youth atum ta kedodunji. Lasi sar pipi sar bura sitame ilitum chethan nangji. Kemesen a-government, develop a-government, kita kemesen alongsi ilitum cherapdun nangji pusi, apipi apupu sitame cherapdun nangji lake. Lasi neli puji, बात मेरी तक सीमित है तो मैं सहन कर लेता, बात मेरी तक सीमित है मैं सहन कर लेता, लेकिन बात डॉक्टर तुरा हाथ तक आए, मैं सिर कटाने के भी तैयार हूँ। Nanglitum la-an un-e. Lam rong ilitum aphan nangningje itum sehen dena. Seta ilitum BJP sorkar aphan si lam pine nangkepulo. APHLC J I Kathar nangpulo pulote itum chesongdun nangji. Karbi Anglong along pen ilitum J I Kathar nangpale dia nangji ma. Kali kala. La pulotangte don atum, alangli kepudun nangji, alangli KSA lone, ba kopinine, party lone, neli chinine. Seta J I Kathar pavedet nangji pu alam aputhak pulote J I Kathar pavedet nangji. To, kopi amen ta, konat pensi alangli kedamsi, kopi alamthe si pavedet nangji pulo. Lasi labangso alam alangli kepuvek nangji alam abangsi neli puthupo. Doctor Momin non Karbi Anglong Hemprek ke thang nangnelo, Hemprek ke nangtum longlelo. Lapen anparta hala Himanta Biswa Sarma Hemprek nangpi-etlo, nangtum Hemprek long-etlo pu kipu ateng. Karbi Anglong ke Hemprek anta soselo pusi nangkipu. Halabangso ahut, super state pu kipu ahut, hala adung arai kedo atum ari kechardet. A Himanta ta lapuson kaningje chokchedetlo. Hala Himanta kaningje bom ahut ari kechardet klap atum me mahin. He, pela apa na konon, ngomor mumi. Karbi Anglong Hemprek ke kehang thula 244 article aron si itum kachehang le pute iphi kachirui le puha. Halabangso alam ke labang athom amonit aphan ke alangli pu ahe la. Alangli pu ahe la Karbi hija. APHLC, J I Kathar. Itum Sixth Schedule arlo ke itum det do nangji tribal det. Bihar pen kevang, ha konane Nepal state pen kevang, dak nangkedodunji a-ot kali atum aphan ke pedolong nangji. Ani nangphang ya. 244 article aron ke pe hangvek nangji, longvek nangji pu kesoi le. Khei han chinghon nangji, kaike ma kesoi le. Abang aphan to pavedet nangji pu kipu kachelon ma. Itum alang barang bang cholo. Itum akemang, ha. Ningkan phlikep phokep pen akemang a-Hemprek ke, ha. Non. Karbi solangdo arat kangchir kelang-it. Ibang bang hamha. Apran dam bang dam. Lahai pen ajok. Chiplang ple pu, kaprek kaprek keklem. Arlo do asong pu dui si ke pinangan, atum chepangdak. Habit haram ingnam jo lokku lokdak, sepai khereng. Dodam si chitim ingphat a-an thondamlo. Lapen anparta police, army atum adeng kithi nang pu an ne dolo. Halahai aphan ke itum aphan hangta amu nangpavang pipedet Doctor Momin lapen Himanta Biswa Sarma. Ako la itum along kachedon atum hari kachangdet atum. Halatum aphan ke pu nangnelo ma lapen halatum ke pepe donang pulo ma alangli pudam abang ke ante. Neli pu amia question ke la-an vel. Neli kehang answer ta la-an vel. Lasi nangli KSA le chipunon. Lapen nangli, pini political party le chipunon. Khei si aphan chi-un chot ke helo bonta. Emethang e-ok, emethang evi aphan chi-un chot, pu hai chot, chingkren hai chot, pithi hai chot. lo puta. Nangtum kethek keding, nangtum kethek kere atum si kethan. Ako kethek kere atum aphan ke pivir thulo na puta. Nangli kaningje lo ke ante, pavedet nangji ke pivir nangji aphan. Lalo, lasi kolo abang si nangli kiri dam ma. Nangli ako chepeklang thu dano, labang aphan ta ko. Kolo abang si atovar nangli kedam. Karbi akhei itum emethang ok ibi akhei. La nangkethek nangkere atum aphan pivir dam nangji. Puto nangli puji ma, kepulo ma. Hala, Himanta Biswa Sarma itum aphan Karbi Anglong ke superstar nangkanglekchoi. Non Momin, alangli hemprek kenangnelo, hemprek kehang nangnelo pu itum aphan nangpachar samset ji nangkeklem abang aphan ke nangli pupelo ma. Lapen halatum abang aphan abang ke nangli kerolo ma. Neli pudamji abang ke BJP abang sorsar lote, MP Amarsing Tisso, poisa sabak ni bangpo, Tuliram Ronghang poisa nangpipo, lapen atum nangropo, atum akero ne chadu longpo. Pu ma, pu aphan nang belong pa kechethan lo velo. Chakhai isi aphan sorsar nangli ke. Do, J I Kathar, thang ta nang ri, ben thang ta klemkle, lake rat ta chini hulo mati di. Klemkle, keklemji ma apor le delang pusi klem thekthedetlo. La-an pa ni puti nangli abang klem ra ne mati. Ha, nangli abang van ra ne mati. Hai heta lama si alangli van thekthedetlo. Lasi neli pon ni abang ke, J I Kathar pavedet nangji pu lake kepiklo, hengpiklo, hikimpiklo. Pen labangso alam ningjedet apot nahokpiklo Karbi arat. Neli pon jila alam ke lam cholon hephan pading nang elo, lam kaningje poling kali, khei aphan chi-un chot, jati aphan chihai un chot, puan bet pute, nangli nangchingri iji nangchingdon iji kali le pute social media along kevang pu nangli thang tali neli. Neli pon je abang ke. Neli ke ahok lo. Tuliram Ronghang aphan ta neli kesorsar ko, tum pita angdeng pen kesorsar dun. Lam thana support. Amarsing Tisso non majok non neli kemesen aphan ke neli kemesen pusi puji. Neli ke party kali dala ta abang avelo. Halaso party pinang ta pupelo. Te Karbi, te Karbi neli. Te nangklem nang, nangchongthui, rat nangchongthui dokok, te pusi neli ke puchok. Neli ako la party amen, party hai nangji pen lok ke neli party pen sorsar si neli. Non BJP dolong at, kelong elang hormai, kelong elang neli pudunlo. Pen kepitang hormai ke neli kepi pusi pu ke non ta. Thik son thaklo. J I Kathar ta ning bang lam kimi kethan. Wala ma kachini lam ham pachini, buji lam ham pabuji. Laso kethan pa ning sopiklo, mana li. Padang alang ateng, kadulong ateng pute. Lasi neli tola lo lam ke, ding amoi lo. Lasi nangli abang, lam kaningje lapu apot kali. Kethek an, kere an, atum aphan ke pathek nang pare nang. Pathi dunlot. Pavedet, puja abang keklem nangne pu abang. Lapen non J I Kathar aphan pavedet nangji pu ari kechak kedun atum ta. Mane kamatha dam ajakong ke halabangso amoi amei nangteng an pen. Ason apleng atum nangmatha thekthelo. Ason apleng matha latum poisa lo. Poisa pusi ari kachardet. Meeting along lo, ason kaprek aphan kesorsar, atum mo ta than thekthe. Ason apleng party pen bang samjin ta kan thekthe masi. J I Kathar aphan humlo. J I Kathar aphan sorsar. Oi, oi lo. Atum ke purti ile bela son tha. Lapu-an pen. Khei me nangji, khei chok nangji. Longri nahok hajar nangji. Longri chelonglap nangji. Aning ka ule latum ke. Kami jone ki lapu ke ente. Lake klangdar lo. Ha, kone, na ha, kone itum a-Karbi Anglong bang apa lo det lo. Ha, long Tapan long ason, pu jo Khatkhati long ason, Meghalaya hoi kedo atum. La ha, itum akeduk kesung alam kethan sa ning pangsamjin, sari kachar kedo. Lake li, social media along kelang ta ning samjin. Bang, bang asorsar, ari pachana prok ke. Ale ale er kam lo lagi. Neli pu amje bang ke. Thang athon ro er kam lo lagi. Itum chingrum pen nangji korle. Ela keche ke berho ta plung thek nangji korle. Hala, adung ya hoi ta, pekeng nang pame nangji korle. Pu alam kethan ni nang bal lo jin. Pen. kachingrum pen kechardet, lahelo ning kangsam. Ta lasi sorsar morsar pen ajoine, ari chardet pen thapre, hala kaningje thapre abang kachokchelo. Lahelo. Anparke neli kethan ke telo dak kangse kangchap. Rat atum dolo, rat atum ajakong.